Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx ziux deix video an jienv naaiv ช่อง Iu-Mienh. Ih hnoi i dauh mienh muoz-doic daaih zoux nyungc ga'naaiv nor, hnangv nor oc. Nyungc ga'naaiv naaiv fu'jueiv nyei ga'naaiv nyienz oc. Fu'jueiv dorh daaih hnangv nor nanv nyienz a'nziaauc. Nyungc ga'naaiv naaiv heuc สไลม์, maaih deix yaac heuc น้ำลายเอเลี่ยน nor. Lorz maaiz haaix ndau yaac duqv oc, mv jaaix. Liuz gorngv hnangv mbuo lorz maaiz nor, mbuo yaac mv hiuv gorngv ninh mbuo nongc haaix nyungc zoux orqc. Nyungc ga'naaiv naaiv nongc haaix nyungc zoux yaac duqv nyei. Dauh baav ninh mbuo yaac nongc โลชั่น nzaatv buoz-zaux wuov zoux. Dauh baav ninh mbuo yaac nongc แชมพู muic nqorngv haaix wuov zoux. Mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nongc haaix nyungc zoux orqc. Maaih deix mbuo maaiz daaih bun fu'jueiv nyienz, zueiz gorx hnangv haaix yaac maaih nyei. Liuz norm คลิปวิดีโอ naaiv yie dorh mienh muoz-doic mingh ganh zoux hnangv nor daaih bun fu'jueiv nyienz oc. Hnangv nor naaiv domh mienh mv baac nyienz duqv nyei oc. Yaauc nyei hnangv nor nanv mv baac muonh nyei. Mbuo mingh mangc gaax yietc nyeic naaic hnangv haaix nor zoux, gan jienv daaih oc. Zoux สไลม์ naaic jaax-sic jaax-dorngx maaih hnangv nor oc. Naaiv mbuonv, mbuonv naaiv nongc haaix nyungc mbuonv yaac duqv. Liuz gorngv hnangv mbuo nongc naaiv ndiangx-ndoih mbuonv nor aengx gauh yaauc deix. Ndiangx-ndoih mbuonv naaiv ninh zoux daaih aengx gauh yaauc. Naaiv yie nongc ndiangx-ndoih mbuonv. Liuz aengx taux ndie. Ndie naaiv, nyungc ndie heuc กลีเซอรีน บอแรกซ์ nor oc. Nyungc ndie naaiv, nyungc ndie naaiv heuc กลีเซอรีน บอแรกซ์. Nyungc ndie naaiv nongc nzaatv fu'jueiv dongh wuov ninh za'baengx mun za'baengx peux wuov mbuo nongc nzaatv. Naaiv nyungc ndie. Aengx taux gauv. Gauv naaic maaih i nyungc gauv, gauv-baeqc taux gauv-mbuov. Gauv-mbuov hnangv nor naaiv ninh aengx gauh zueiz. Liuz gauv-baeqc hnangv nor naaiv mv nangc zueiz. Nyungc mv maaih qiex, mv maaih qiex zueiz. Nyungc naaiv aengx gauh zueiz. Nyungc naaiv yie mv nongc oc ih hnoi aac. Ih hnoi yie nongc dongh nyungc. Liuz aengx taux wuom. Maaih mbu'naaiv hnangv oc. Maaih mbuonv, maaih gauv, aengx maaih ndie, กลีเซอรีน บอแรกซ์, aengx taux wuom mbu'naaiv hnangv. Jiez gorn naaiv yie dorh กลีเซอรีน บอแรกซ์ ndaangc oc. กลีเซอรีน บอแรกซ์ naaiv ninh nongc mbuo oix zuqc peux jienv wuom. Gorngv hnangv mbuo nongc กลีเซอรีน บอแรกซ์ naaiv yietc gen nor, mbuo oix zuqc nongc wuom biei gen. Yietc gouv, naaiv กลีเซอรีน บอแรกซ์ yietc gouv taux wuom biei gouv oc. Naaiv nzengc mv maaih, nzengc dien hnangv. Hnangv mbu'naaiv hnangv. Naaiv hitv dangh mbuo aengx an wuom biei gouv mbu'naaiv. Naaiv yietc gouv hnangv nor zoqc nyei, mv maaih yietc gen deix dien hnangv. Daaih ndaamv-gen beiv lorqc. Hnangv naaic nor yie zuqc an wuom i gen. Yie zoqc gorngv mv maaih nzengc. Naaiv กลีเซอรีน บอแรกซ์ liuz nzunc mbuo zuqc peux wuom bun ninh zaamv. Naaiv jangv wuov ndaamv-gen liuz nzunc yie peux, peux i gen. Naaiv mbuo hnangv nor peux ziangx an jiex. Liuz nzunc mbuo daaih peux gauv. Gauv naaiv mv baac gorngv hnangv mbuo, gauv naaiv mv baac ninh nongh mbuo zuqc peux wuom bun ninh zaamv, bun ninh aengx gauh zaamv deix. Ih zanc naaiv yie nongc buo gen gau. Liuz yie maaih maanc an wuom ndaangc. Yie seix an wuom i gen ndaangc. Liuz mv zunc mbuo zorqv ndiangx-ndoih mbuonv daaih dox njiec, ciouv taux gau taux wuom bun ninh njuqc zorpc doic mingh. Naaiv mbuo zuqc an deix dien mangc, mbuo mangc, mbuo ganh samx mangc. An mv dungx an nzengc oc. Hitv dangh liouh aengx ciouv, mbuo maaih ciouv, mbuo an mv dungx nzengc. Mbuo zuqc ciouv bun ninh njuqc. Mbuo ganh mangc oc, gorngv hnangv ninh ba'laqc nyouh haic nor, mbuo aengx an wuom bun ninh njuqc zorpc jaax nzengc mingh. Liuz buonv ninh njuqc zorpc jienv gau aengx caux wuom nyei nor, mv nzunc mbuo dox wuov glycerin borax dongh mbuo peux daaih naaiv njiec, manc-manc peux. An naaic, an camv yietc duqv, an zoqc yietc duqv oc. Da'faanh mbuo mangc ciouv taux ninh benx liuz duqv aqv. Naaiv glycerin borax naaic mbuo an bun ninh gitv jaax oc. Ninh hnangv nor, ninh gitv aqv loh nzunc aac. Manc-manc ciouv. Mbuo seix nanv mangc gaax, duqv fai mv gaengh duqv. Ov, naaiv ninh yaac se nyouh nyei. Liuz mbuo aengx an nyouh gorx, mbuo aengx an naaiv mbuonv njiec, manc-manc seix jienv mingh mangc gaax, an ndongc haaix horpc liuz daaih duqv aqv. Mv hatc dingc gorngv an haaix nyungc mbu'ziex. Huv yaauc hoz, ndongc mau nyei. Gorngv hnangv ninh ba'laqc nyouh haic nor, mbuo aengx an mbuonv. Gorngv hnangv ninh gaux aqv nor, mv zuqc an aqv. Naaiv sueih mbuo ganh zoux, mbuo ganh mangc gaax, nyouh ndongc haaix mbuo horpc ndongc haaix mbuo gaux. Gorngv hnangv ninh nyouh nor, mbuo aengx an wuov glycerin borax duqv oc. Naaiv glycerin borax ninh naaiv zoux bun ninh mv nangc nyouh. Hnangv nor mbuo aengx an duqv bun ninh mv gitv mbuo nyei buoz. Gorngv ninh ba'laqc gitv mbuo nyei buoz haic nor, mbuo aengx dox deix wuov glycerin borax njiec. Gorngv ninh ba'laqc nyouh haic nor, mbuo aengx an mbuonv. Aav lamh benx aqv lorqc nzunc naaiv. Naaiv ninh gitv ga'hlen naaiv mbuo guoqv taux nzengc mingh oc. Guoqv taux nzengc. Benx aqv lorqc nzunc naaiv. Nopv mau nyei, yaauc gorx. Naaiv gorngv hnangv ninh gitv buoz hnangv nor nor, mbuo aengx an wuov glycerin borax duqv oc. Liuz gorngv hnangv ninh ba'laqc nyouh, ba'laqc nyouh hnangv nor, mbuo yaac aengx jaa naaiv mbuonv duqv. Gorngv ninh ba'laqc nyouh haic nor, mbuo aengx jaa mbuonv yietc duqv. Sueih mbuo eix. Hnangv nor nomv jienv mingh, nomv taux mbuo horpc mbuo nyei hnyouv liuz nor duqv aqv. Slime naaiv zoux mv aqc oc, hec nyei, mbuo ganh zoux mv baac duqv nyei. Gorngv hnangv mbuo maaiz janx nyei nor, mbuo dorh daaih bun fu'jueiv nyienz, mbuo yaac bungx duqv hnyouv, mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyormh haaix nyungc, nongc haaix nyungc zoux daaih. Gorngv hnangv mbuo ganh zoux daaih nor, bun fu'jueiv nyienz yaac aengx ga'yaauc deix. Liuz norm clip naaiv yie zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh mienh muoz muoz-doic camv caux jienv yie daaih mangc yie zoux slime.